Ka Thiltup Jinei, Episode 8, Jihtu Simon Miphapa. 2018 a ka thiltup mak tak mai. Tarik 28, tha 1, 2018. Pathen ni nitah chun Kanggui khu a ka loi khat hi gari in ka va thak a. January tha ahi jikin adap ten nalai a. Phalbi lai gari tol adap dan nan chu kitang go vang vang jing ahi. Ka tung u chun hung kile kit jing lou in, ka loi, ka mi thak te in a chun, mei oin kihoulim puma ka kihailum malam a. Ahile, ka het lou kal in dak chu ala hat tina, jingkal dak 1 lam ala kitou ta, jiphat chun kei le jan noi chun in lam ka hung jon a. Kei hin gari ka tol popo ahile, lau ka nei ngai lou ahi. Gari ka chung le ka lau hi ti sek ho khu, mak ka la sa sek in, doi le doi lou u ka sa. Ahinla jini jan vang chun, ka he chin tai, thitha um mong mong in, keima mit ngei in ka mu tai. Bimbaro khu le Koubru lai kha, kikal lampi khu akisim lai tak ahin, pakka road ahi nai lou vang chun, akikim tan a lampi le nidang toh te in alen mama tai. Lungmong tak a ka hung tai jing lai chun, ka mang a pasal pani gari neo bike a kipu, ka mun, lamlai tak a atai jik u chun, signal ka pen, ka tai khel got ahile, ka pel gotna lam lam a chun ei chang gol in, ka lampi ding in ala tai jel u, ei kipel sak pu hi. Ken le lungna deu in a horn ka meh khum a. Ahinla a chum dik pu hi. Jiphat chun ka lung ahung na deu deu a. Ken le chol lou in horn chu ka mek den a. Ahinla ei ot dik pu in. Jiphat chun ken le abo ding gol in gari git ngai deu in ka git sak a. Bang hem ti ei ot dik lou ahile brake mat ding ka ti tho nai. Bang gol a ka bol vang chun beng ong gari tol a bang jing ui. Bangcheng ka bol vang a lampi ei ot dik lou phat u chu, kei le ka lung ana, vak bol jing ding chu la, them kichan lou ding ka hi ka kihet a. Jiphat chun ka gari brake chu ka man a, ahile, ka ma a ngei atai, ka mit ngei ka mu te pi chu thakhat lou in amang jot jing u. Jiphat chun, ko lau lou malak in ka mit ngei ngei a ka mu jik chu hi ding ahi. Ka lau mama jing ta, upa ten ala gen sek u, ka lu ak bom ti apha hel jing hi ati u khu ka tho hel ahi. Amang jing phat u chu ka chang a ka che theng ngam pu. Jiphat chun nupi jingkal tha me juk ding ahung te chu ka ngak a, avan u ka pupi kin, Naga Mapal chan ka thak a. Nupi me juk ho din, kei thiltup chu kipakna hi kholo hel hi. Jigol thil ka tup kipan a hin, ka chang a jan in gari ka tol ngam kit ta poi.